Namalo. Naing mulan nami ma tortor nami ima mabuat tua ni ulau di bagas sedarion ima tua ni godang nami. Alane jumolojo mang alu-alu hodamang tu debata situlu jada asa totong ditiroi jala diramoti ulau ta di bagas sedarion. Alane baik damang jo godang alu-alui. Nunga wait damangi alu-alu damang majolo tua MataRaja nalia nalolo atik boha adongan non nasitak na tebur dia kapakateon nami songop parabit ni nahurang malo alani wait damang majolo godang alu-alu tua MataRaja nalia nalolo di bagasat tikyon terus sama. Mau lihat tema amang raja namalo permusik nami namalo. Gabi mak. Marmula dona uli, marmula dona DENGAN. Bedamang manjolo godang mula-mulai. Hita manotor di tempat. Asa siajur mula-mula, siajur mula topa. Nunga di damang godang mula-mula, las dapat damang ma tu godang soba. Lihat mamang raja nami raja namalo nunga dibain damang godang sobai baik damama godang liat-liat ang liat panggabean liat perhorasat dihame bona hasuton abala didikyon baik damang godang liat-liati.
damang godang lihat-lihati, anggiak matutu lihat penggabean, lihat perhorasan, naneng si calon nami itu akatiki naneng roh pasu-pasun ni Tuhani. Sunganima dihamu amang nami permusik nami. Jadi asa masih pasaurat johami masih pasaurat dami hami akan nomor hamarangi. Asa masih siu ka johami amang namalo nami. Alai dihamu boru nami. Kuliah kami penotik itu hamate ya kamang boru, dok na boru. Asa bedamang jo godang siu-siuki asa masih siu ka johami namar hamarangi. Isa mahitan non nama mimpi.
alasongan ima somal do tabay nakahita na masijalangan dia kana marhamaranggi lumoy ma dia anak do beruta pala ditikyon moloy do marmeme dang marmeme do pehita alay pagugutos sira tu anak tau do beruta na sa gawiak na haseon anak si bulang-bulang at wakatikkin na nengro jadi ni naroha ba asa tabay musik na asa tabagugutos sira tu anak do beruta asa gabe si bolas ni roha si buat tuaon dihita tuak katikkin anengro jadi alane asa tapangi do musita asa tabain na hobartu si amang namalo nami asa hupagugutok kami josira tu anak do burnami imana na nong jongjong nueng dison neng si halason neng mabuan tuaw marsugo tuhami akan atorasna alani amang namalo nami bedamang manjo musik na hobartu si langsung masuk na gitu.
mulia tema dihamu amang namalo nami. Siang sone ma dihamuna amanami doho inanami haha angginami apala ditikyon. Disiala nani pasak muna tuhami ima ringgi situ suara. Anggiak ma tio panili nami tio mat pakilalan nami tuak katikinan yang ro pasu-pasunnya mata di bata. Siang sone ma nang dihamuna amanami haha angginami na toras nami saluhuna. Disiala sileh-leh munai. Anggiak ma amata debata nama malosoni tu hamuna marhite-hite hai pason pajang niumur do akatiur ni pasaria tu akatikina nengro asaboi hita nama tukol-tukolan nama masyaminaminan dihita nama hamarangi tu akatikina nengro asalam tu sadana hita pinopar ni opunta saluhna di bagasat tikyon jadi molo pe holan hata muliate na boyu pasatami sian bonasu apala tikyon tu hita saluhna nama hamarangi amat tadi batama nama kaul hita di bagasan sadang roha hita saluhuna atong dohonon nami ma songon idok nina tua-tua asa bagok namar halto mana ni agata di robian horas mahami nama jalo bonasuhu afala di tikyon tugad dana ma dihamuna ama nami do ina nami na toras nami nama ngalihan siduk boti ma amang nama dihita saluhuna jadi ad dorang sosah tuasatan sitio-tio ini rohanami asa sisada hasahatan anot tapasahat ba partikianot tapasa mahilalatu amang boruta do na boruta te de songoni makamang dos maruhatta de songoni ma dihamuna akamang borunami do na borunami alasan hami hula-hula muna tarsongoni ma jo persikokna dia kamarotoran je partikianon pasatami matu hamu amang borunami do na borunami di tikyon mauleate ma apala borun ya suhutonon Tuhamu akapar nami kepariwan nami saluhna marpangidoan asa sisadahata mahita saluhna hamu ma pasato kata siak kita boronia aka hula-hulaton song ma siak kami wani boronia suhuton diamu hula-hula nami lunga disok kami saluhna pamuromuna sono dokon naking masalah suaku ai uparwahon boroni rede pas posisi ali mecu be kamote la siraku soni matotong do borni kabariban nami borni do ngambuna barbadan jadi soni ro rede ula-ula molohami akka borumunon dilas ni rohanami dia pada tikyon ima Dina pasat sulang Pahompu tulang na poso dok na tulang tu hula-hulay habiahan bapado tubbe holan haroro nami nabui paturolas ni rohanami bahayin pitong marpangido do tuhamu patong malaswamu nada ba ewa apa inon takaso ita dahamu hami kana komuna hati dina tanga matang kuruna suarong jirang boy pakai sonari jadi mau tusong nipe hami siap boromuna salu nah mau tukolan tanga marsob babe nah boy terpaksa tami pasapul saya si mazuzung ninaka siroko kata ubege nah boy terpaksa tami meredop kamu hamu ulah nabi salu nah lasma rohamuna jadi nuat be ba neng Roma ami manobahamu hula-hula nami jala inna roha lumbo bima di protokol cekalian langsung mate tulang ate langsung ma nah jadi yamu amang perusit nami neng borhak mami manoba raja ni hula-hula nami baik kamu amang musik ngana partusi
ditai hotor-hotor maka di ibing-ibing. Manortor hami akka hula-hula muna di tikion, jala digalak kamu do hami mardongak kepeng las rohanami. Anggiak ma di pas-pasu Tuhan, hamu akka amang boru nami do na boru nami, tugajang nama murmuna, tuturna akka pasariam mona tu akka tikkina nengro, jala dilihat Tuhan ma habisuko diakka bere ibe bere nami akka pinopar muna, gabe sibuan hati uron dihita saluhu na namar hula-hula boru di tikkion. Alay molo pe holan hata muliate na boy pasatami di siala pabena muna tu hami hula-hula muna. Amat tadi batama namang goki pasu-pasuna tu hamuna saluhna amang boru nami do na boru nami. Nakining di dokok kamuna songoni hata muna hami hunang solang rohanami. Alarong do petikki amang boru. Daw, adong do petikki ate ba? Ai dapok songon idok ni na tua-tua ni ari tarugi tarida do pakkona molo ni jalo na uli do na denggan sianak kaboru banaing do adong balosna alay molo pe holan mamalosi sabi-sabi na uli sabi-sabi na denggan siak kami hula-hula muna di tikyon lasma rohani badam muna uli rohani todde muna so ni masih do konon nami akamang boru do na boru atau ngamang namalo nami asau sabi hami jo amang boru nami do na boru nami bere do ibe bere nami pada di tikyon bedamang jo musik na marulupulu todiki homa mabuak ko namang perjolo ini naroha mang boru do na boru atar saberi samanian unang adong be agak sugu do pakanat ya sabuyan non boy do hina masih geseran nakahita na marhamarangi asasiya jo kana boru taon
idok na tua-tua tinahu mual tio binait tu panguhatan. Bae ma dihami si tio-tio laos dapat to damang ma tu hasahatan. Mahamu hula-hula nami tulang nami si jalo titi marakup do sude hula-hula nami namar hamaranggi hula-hula namar tinodohon hula-hula nami si jalo titi maraku si majutak romahamu raja nami namamu pus si jalo titi maraku baik jamang job musik panamonomone. Pala ditikyo tutulong nga rohami na marsyalahon ulaot ta dia pala sadarion ima di ulaw las ni roha di haroronami akamang baru na baru nakin di haroronami nunga hubuak kami harbue pir nami hatane harbue pir si pasaton nami to hamuna sa pirma pokki bahul-bahul pasalongan pinita ni ulaot ta sadarion 17 tahun saya jomu madalan ni pangomuan. Akamang baru. Gawe tu dah. Baru nami saluna. Ditikyon nung atol hasami di poguni alamam muna. Nung atung las roha nami. Hipas sami tolhas suang songoni manang hamuna hipas sudah botami apala ditikyon. Sidokonon nami tu hamuna kamang baru nami saluna. Asa tu akarina neng roon. Selam ditabay madihita saluna. Di hamuna mang baru nami terlumuwi madihami tulang muna hahipason hinorhon ni ulot ta sadarion ato nga mang baru doakan na baru nami sa luhuna partikyanon hupasatay matu hamuna amang baru nami adong do hubot kami di son musik songon na pariburhon ulot ta di bagasat tikyon alania sa manortor jorajay asarohami manobba-nobba jalamani ni urajay buharaja nami rade mahamu asaw pitahami godang na gabi mang baru gabi amang namalo nami ala di sona dong rodo hula-hula nami ima tulang nami si majuta doho rumah butara pala di tikyon asa manortor johami do hula-hula nami on baik damang jo musik na arang-arang dairi.
tung masailas rohanami. Dinarohamu marsoba kamang baru na baru. Dakolat tangan marsoba di baik kamuna. Hudo di baik kamuna. Marbunga-bunga ng tangan nami. Di pasahat tamuna do. Dalan ni soba muna tuhami. Songon ni do ni puta na parjului. Ni utur dakka-dakka kadik di ebeng-ebeng. Rohamu marsoba. Dakolam tangan marsoba di baik kamu hudo mardonga kebeng. Atau ngamang baru. Tangyang nami tu amat tanda martua dewata. Songon ni do ni puta na parjului sigad dua urak di podok-podong. Tangyang nami tu amat dewata. 17 tahun. Nasada gabe 2 ma pasarian muna natulu gabe 10 nom. Matutu Atau ngamang baru. Gawe Tinong tulang. rohamu marsoba. Atong ditikyope naeng borha mahami tulang muna. Lao mamohol hamuna. Molo pitung songod dian non pohol-pohol nami. Las marohan ya kamang baruku na baruku saluhuna. Ima josiro kono nami pasama tu tuopo. Pasama po. Dok na tua-tua. Asing ladang, asing donak siaporra. Asing luat, asing donang paradatan na. Molo di hami margasi matuta narong di bona pasogod di tarumubuy meditarutung. Amang boru. Idok rohak kunyan. Asa uli jala denggan. Songod dia madina nang rohami lah baholi manang makovolham. Terso dia doa mang boru. Gabe majalah horas. Raja nami, raja ni hula-hula nami. Tulang na burju, dok na tulang na lagu. Molo pe hola pohol-pohol mi di pasahat. Ho tuhami geleng mu ditikyon. Uli do rohani badan. Jala uli rohani to dinami. Unang apalah dipikiri rajai manang nadia. Hola pohol-pohol sabing ma raja nami. Ido na naeng di persita rohanami apalah ditikyon. Maulihat tema amang boru yang ko pasu-pasu sen habi ula-ula dang marnasir. Terus do hula hula pasu-pasu. Alai amang boruku. Asa uli jala denggan. Ala nung ngarohamu hamu lah madapatuk kami. Stok kadang nomor tunggu. Molo tu piadon nomor tunggu dan nomor nulak. Alai molo tu pegabe iboto elai kudoti botoku uli majarohamu. Alai ulus. Manang madran nara pasahatu nami tu nasida songo makobol to di nasida marhitu pas masuk di betam uli marwan nasida te. Oke. Gabe tulang gabe. Jadi. Amang padde nami. Gabi. Dinongro amang baru nami marsoba tuhami oppe. Neng borha mahami. Lao mamohol nasida marhite pohol-pohol nami. Asabay majogodang sitotoron nami. Godang pohol-pohol 5 bayan pada nami.
asa manuk ni siap balo martahua di tongan ni Robian. Horas mahamuna saluna raja ni amang baru naman jalo pohol siak kami. Siang soni manang hami tunang muna na mangalian. Sidoboti mami mauliate ma. Tabayo pung. Nami tulang nami si matua nami hula-hulai rajai habiahan do rombongan na. Dung saya sarau raja nami asa mangaradi hiak kamu juon nami mana hamu mertongan yalaman so anima buah-buah tuhamuna hula-hula nami hula-hula habiahan do saluhuk nama rombongan ni hula-hula nami ima gora-gora do buah-buah nami apala ditikyon butima dapat terdamang mak Jadi pada nami Gabi. alam sikop totor nami ditikyon rapdo raja ni amang baru nami asabay magodang si totoron nami didok na tua-tua tinahuin na muel tio binait tu panguhatan bay damang magodang si tio-tio lau sa peo ma tu godak kasahatan dapat nama Rombongan. jadi para jongjong tak Si sianak Raja sia Bia, mudo Dodi calot Hita tahula-hula Pembaran di tak Borbon. jitong mata ingok ingan atas sama Dodi hita sinakani paparan ya putta guru tiap bulan na marata. Sesya mutta maro na Guru sida bere-bere songoni. sa seperdala Jadi kita. asa pas perjongjongoni Terlebih mah di hula-hula taingok ma nami si perjongjongan Tangkang. nakani Hula-hula nami si tanggang, si jalo upa tulang. Tulang ngami sagala. Bona tulang ngami sagala, bona niari nami sagala. Satu pangulian ni nama Ramaranggi. Hula-hula pangulian ni anak. Pajahitan si bulun. Doho si jabat. Neng Roma hula-hula nami nanyabangan marga habiaha do rombongan na asa hujak ko kami na sida baik damang majolo musik na Gabi, naho gabi. partusi tamu-tamu hita hula-hula ta Iya, masuk.
betami do musik songon dalan pariburhon ulot tadi bagasa sadarion alani raja nami asa upitahami godang na samanor tor rajai asa rohami pamuromudo akapahupum apala ditikyon manoba huhu maniu rajai buha raja nami mangarade marajai Maulate buhay takarobongan. asa usik kami jo jala usap pahami akka hula-hula namion do upung namio saluna bedamang jo musik na ubartusi jadi molo pembar rupa utusak kita teh ala tabereng pertikian on asa ringkas marutu sama bedamang dapat nama
katulang na burjudo na tulang na lagu. Niyo kami manang pahami raja ni ula-ulamu. Manang pekasi matuamu. Nung atong las rohanami akaong baru. Tadado hamunan malo mangula. Malo pa penguho na kaong baru. Di balik kamu do marhiti-hiti akasopamu. Ringgi situ suara tuhami. Nung atong las rohanami. Ang giyak madihamu tuari maing huton. Terlubima dihamu parkelingon nami. Asa dapuk manilua jupan jalan tuari maing huton. Terlubima dibere nami do ibebere nami. Tuari maing huton nape sinitana. Asa tuhatan napa tuluson. Dihamu akaong baru nami don na baru nami. Adok kata na tua-tua nama dok. Tua main na namar halto dulu namar rubuyan. Horas mahami manajalo. Aka parhitian ya kasopamu. Tugadya nama dihamu aka pasarian nama kalian. Mariti dia kang baru. Asa tulak lain na tu sikorong idolok ni perbatua. Ang gia tu hari mengkiton. Pinitan dia kaulauton. Sai pempeng ma lain nami do ibota nami sa rumah tua. Terlebih do ia kabere nami do ibebere nami. Asa dilihat di batatu na sida habis tar do habis sukat tu hari mengkiton. Marhiti dia kata yang ngami aka hula-hulamu. Sialani akang baru nunga humaliatok kami. Saluhunan na benemu. Nunga tunglas rohan nami. Di pada tikyon. Buhay hita. Sadalis mahita te. Buhay tulang kami. Sadalis mahita. Di pada tikyon. Idok marmeme te. Na me do memeon. Alimanang buhape. Roma hami mamol hamu. Molo petu kola pol-polu pasatami. Tulay nami boto nami. Songoni manang nakabere do ibebere nami. Do dihamu kang baru nami do na baru nami. Las maruhamu songoni mapadohan nami akang baru. Gabi raja nami gabi. Mari tete parpusin nami. Dinalaw mamol mahami di badatikyon. Di pamuron nami o satu bayre nami do ibebere nami. Bain godang pol-poli.
Pol kami perkelengon namyon di badatikyon. Adokatan da tua dibuat inatio di batu panuhatan. Bainatok si tio-tio la sapeho matok ku hasahatan.